Los dos partieron antes del alba. El padre, con su chaqueta de cuero engrasado, olía a sal y tabaco viejo. La joven, Marina, como si su nombre la hubiera condenado a esas aguas, ajustaba los amarres con manos ágiles, sin hablar. El mar del sur aún dormía, pero ya hervía bajo la superficie. Las olas golpeaban como si quisieran avisar algo. El cielo era un tapiz plomizo, bajo el cual la embarcación de madera crujía. El padre quiso girar antes del roquerío, pero el timón se trabó, como si una fuerza invisible hubiera sujetado la nave con dedos de hielo. El impacto fue seco, cruel, como una mordida de roca en el casco. El padre salió despedido, golpeando la borda con un crujido más óseo que madera. Marina gritó, pero el mar tragaba sonidos. Entre astillas y agua helada, ella nadó hasta su cuerpo, ya inmóvil, flotando con los ojos abiertos como si vieran algo más allá del horizonte. Con temblores casi convulsivos, empezó a juntar restos del naufragio. Tablas astilladas, sogas, lo que fuera. Creó una especie de balsa, no para escapar, sino para elevar el cuerpo fuera del agua. Le hablaba en susurros, como si él aún pudiera oírla. Papá, aguanta. No quiero que el mar te tome. Cada gesto era un ritual, colocar los tablones como cruz invertida, atar los nudos con 3 vueltas, cubrir su rostro con una tela mojada. El frío le mordía los músculos, pero el miedo a dejarlo bajo las aguas era mayor que cualquier dolor. El viento cambiaba. Las aves callaban. Y Marina, sobre esa base improvisada, esperaba. En las aguas grises, el tiempo no se mueve, se estanca, como la muerte. Las horas no tenían forma. El sol no salía ni se ocultaba, solo existía como un resplandor indiferente tras la neblina. Marina había asegurado el cuerpo de su padre sobre la estructura flotante, cubriéndolo con lo que pudo. La sangre se había diluido en el agua, como si el mar quisiera devorar incluso el duelo. No había señales. Ni una bengala, ni una radio. Nadie la esperaba. Nadie vendría. Desde que tenía memoria, su familia había sido ese hombre de manos grandes y mirada cansada que le enseñaba a leer los nudos en las redes como si fueran cuentos secretos. Recordó cuando él la llevaba en la barca de niño, le enseñaba los nombres del viento y los peces. Este se llama pejegallo, porque parece inventado, decía con su voz rasposa y cálida. Su madre era un nombre ausente. Un espacio que nunca ocupó. Sabía que se había ido apenas nació, y que su padre, sin reclamar, aprendió a cocinar papillas y contar historias con voz temblorosa. En esa soledad, Marina aprendió que el silencio no era enemigo, era compañía. Ahora, ese silencio pesaba distinto. Cada golpe de las olas contra los restos de madera era una negativa. Como si el mar le dijera, nadie viene, nadie sabe que estás aquí. Pensó en los días en que construían trampas para mariscos, donde él le explicaba que paciencia y firmeza, como en la vida. O cuando cantaban mal bajo la lluvia, con impermeables rotos y botas que siempre le quedaban grandes. Lloró, pero sin ruido. Con los dientes apretados. Como si el llanto también pudiera atraer a los tiburones. Entre tablas heladas, cuerda húmeda y dedos entumecidos, Marina sostenía la mano muerta de su padre y repetía una canción inventada, las olas se llevan el día, las manos detienen la noche. Era una especie de conjuro contra la desesperanza. A lo lejos, algo brilló. ¿Una luz? ¿Un barco? ¿Un espejismo? No se movió. Solo esperó, mientras el mar decidía si la salvación llegaría, o si debía aprender a hacer hogar en la deriva. Marina ya no sabía cuántas horas habían pasado. El frío no era algo que se sintiera, sino que invadía cada función vital. Sus dedos se volvían insensibles, sus pies acalambrados, y la mandíbula parecía encerrada en una contracción perpetua. El cuerpo empezaba a apagarse, pero la voluntad, esa energía escasa, se aferraba como clavo a tablón. El esfuerzo por mantenerse sobre la balsa exigía cada músculo. Las astillas le habían cortado los muslos, y el roce del agua helada sobre las heridas tenía sabor a óxido. El hambre no era un rugido, sino un vacío que debilitaba las ideas. Recordó que no había comido nada desde que partieron, salvo la ilusión de volver con pescado fresco. El padre estaba allí, pero ya sin nombre. Era un cuerpo, sí, pero también era un peso emocional que no podía soltar.
Cada vez que pensaba en dejarlo a la deriva para salvarse, algo en su interior gritaba. La promesa muda de acompañarse hasta el final. La hipotermia avanzaba como ladrón invisible, primero robó la sensibilidad, luego las palabras. Cuando intentó hablar en voz alta, lo hizo para sí misma, como en un juego infantil: me llamo Marina. Tengo 17. No quiero morir aquí. Cada frase era una forma de afirmarse en el mundo. Recordó una historia que su padre contaba cuando el mar estaba calmo, la de un hombre que navegó más allá de los límites del mapa y encontró una isla donde todo lo perdido regresaba. Quizás lleguemos ahí, decía él entre risas. Ahora, entre el dolor y la pérdida de coordinación, Marina levantó la cabeza y buscó señales. Pero solo vio agua. Agua y cielo sin rostro. Se acurrucó junto al cuerpo, como cuando tenía pesadillas de niña y se metía bajo su chaqueta. Papá, por favor, ayúdame a no dormirme. El sueño era la amenaza más dulce y peligrosa. Y entonces, como si el mar quisiera responder, un sonido rompió el silencio. Motor lejano. Grave. Persistente. Pero Marina ya no podía levantarse. La lancha patrullera se había desviado de su ruta habitual por un aviso borroso recibido la noche anterior, posible embarcación rota cerca del roquerío. Nada específico. El mar, quieto como si guardara un secreto, se abría ante ellos con bruma baja y silencio casi sagrado. El oficial a cargo, Rodrigo Sáez, curtido por años de rescates fallidos, fue el primero en verla. No es una embarcación, murmuró. Es una persona, está flotando. Era una figura apenas sostenida por tablas mal amarradas. No parecía moverse, pero el sutil vaivén de su pecho revelaba que aún respiraba. Flotaba de espaldas, con los brazos abiertos como si se hubiera rendido al cielo, no al mar. El cuerpo junto a ella, cubierto y asegurado con sogas y tela, explicaba parte del peso simbólico que la mantenía allí. Rodrigo descendió por el borde de la lancha, se acercó con cuidado. Al verla más de cerca, notó los labios amoratados, las uñas quebradas, los ojos cerrados en una expresión que no era pánico, sino paz fatigada. Una estrategia imposible, flotar de espaldas para ahorrar energía. Algo que ni él habría pensado. Está viva, dijo, sorprendido. Dios, lo logró. La subieron con delicadeza, como si cada roce pudiera romperla. En la cubierta, mientras la envolvían en mantas térmicas, Marina abrió los ojos y murmuró algo sin fuerza. El mar. No sostuvo. No preguntó dónde estaba. No lloró. Solo buscó con la mirada si el cuerpo de su padre había sido recuperado también. Cuando lo vio, tendido en la otra esquina del bote, sonrió con los labios partidos. Lo había logrado. No en contra del mar, sino junto a él. Desperté con la luz blanca pegada al rostro. No era el mar. No era la balsa. Era el techo de una sala sin nombre, sin bruma, sin frío. Intenté moverme, pero los brazos respondieron como si fueran ajenos. Cada músculo dolía distinto. Me costaba tragar. Me costaba pensar. Alguien me habló, creo. Estás a salvo, dijeron. Pero la palabra no tenía sentido. ¿Salva de qué? ¿Del agua? ¿Del hambre? ¿De no tener ya ningún lugar donde volver? Mi padre no estaba. No a mi lado. Ni en una silla. Ni en una esquina esperando decirme que todo fue un sueño. El cuerpo se había ido al hielo. Yo me había quedado aquí. Respirando. Como si respirar bastara. Pensé en la casa vacía. En las redes sin manos. En los silencios que no tendrán quien los habite. Mi madre era un fantasma desde antes. Ahora también él. La familia era una palabra grande. Ruidosa. Para otros. En mí, era solo una sombra que se apagó en el mar. Me miré los dedos, aún marcados por la cuerda. Seguían allí. La piel rota, los nudillos hinchados. Eso, al menos, era mío. Respiré. No por querer vivir, sino porque el cuerpo insistía. No dije nada. Me quedé mirando el techo blanco, pensando que quizá allá afuera el mar aún guarda nuestra última canción.